Koroksa apno ti sa kaisa video slama tu ya amo te slama ni phaijau ga takro bokro om haike sini bu koroksa bai Tina Debbarma om he khorang ti sai video slam ka sini actress kaisa sini wono jatro om ke puru nukha na ni sini kana ni angkha khai jatno sinu sini bai ele jabe koloino om haike bini flu tabu viral tongo hosila puru bom hai ta kai bai bom hai ob hai photo ba headman takro bokro om hai nung sila puru tongman juda na kaijak bai tongman juda hedi bana takro bokro ang nok obono sanamo chungo nung tabuk chung obono tino salanya bagi family takro bokro an audience jongno ang saimari na muchungo tabuk de sapano tang nung sila puru om haika ke nung sila puru no onek sadogoi akoni je makeup phulo nung sadogo dele no nung samung khaineng abo to mano sila purba buang pohani tong ta thangai aro kono kam khaineng kono ta kaida thangai ba omo hai kaisa bo hungkha sini actor kaisa sini bukhuk bai Elizabeth koloi omo haike tabuk bo tori thangka phungui thangka kaisa gei naidi bo hungkha tabuk onek suki da na sukiya saimya sini bo saimano bo sabai kaisa kana oino bo soni borok bai kaijing chin takhoro bo ton saimano apano tin sing nikija salainem naji bo tabukha bo bini sorry kajak na abon tri bochini bukhuk khoroksa bai Tina Debbarma sawi knarma tri chung amon tri video khelene famous dakhoro bukhro nok dakhoro to saime kong ana channel sun ko tar phake visit khai thang nai thang ge ta ana channel subscribe khai di like khai di comment khai di nok ni bagina ang mom hai dakhoro bukhro video thom video nok bagina nok no phune bagi ang interesting videos to nok bosuk mo kaise videos langa bosuk to takro bukhro noro ani support kheke ang onek kosto video slam to thao noro ana support khaji noro ana support kang te video kang kam noro bagi interesting video slam to mamuna bagi omo haike sing noro bai thancha ka tama chin tibrasa thancha ka tama bagi bo deha box mai phang kai thanga hapana takro bukhro omo haike sing nuguma kana Facebook hap kang ken sini bai ele jabe koloni photo omo haike rija na kaje photo bai tak sikla tongphurni bo haike khapina noro bo saimano kuno khapigla kacha furni alka na sikla tongphuna alka deharang thango kaisa khang kino omo haibo thango bakha ramnai botongo bakha phungnai botongo bakha tornai botongo bakha sikonai botongo abon tin jong salai ka tahro boro after je omo haike lemon nugui jotna je tahro boro kham bola je ang kuno khanange kok samaniya ang kuno chine bai ele jabe koloni bo khanange kok samaniya hepana chinte brasa kiting omo haike ai ta ang ko heban boto tak tipa salia na wansa ka jagi depan khana das pan khana ongko phan khana abo ang kono sin tipa sa manliya bo wansa ko thank you for watching next video bye bye taste balai no nor bye kam